Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut mengenai insiden ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan yang terhubung. Hendrawan, bagaimana kondisi terkini dari pesawat Garuda Indonesia yang tergelincir? Ya, Frida, saat ini kondisi pesawat memang masih berada di runway 9. Saat ini otoritas bandara, baik Danlanut dan juga Kabandara, Kepala Bandara Adi Sucipto tadi sudah menyampaikan saat ini sedang menunggu peralatan yang digunakan untuk mengevakuasi pesawat Garuda GA258 dari runway 09 ini. Peralatan ini diterbangkan dari Surabaya dan nanti akan tiba di Bandara Adi Sucipto dan kemudian nanti akan dioperasikan. Harapannya besok kembali bisa dioperasikan kembali Bandara Adi Sucipto yang ditutup 3 jam sementara ini dari pukul 8 sampai pukul 11 waktu Indonesia Barat. Dan bila saya bisa gambarkan pesawat Garuda GA258 tadi sebenarnya menurut Danlanut sempat mendarat dengan baik, sempat touchdown, landing di landasan runway 09, namun kemudian tergelincir ke arah kiri. Nah, tadi sempat ditanyakan apa yang menyebabkan tergelincirnya pesawat, masih menunggu dari pihak KNKT untuk bisa meneliti lebih lanjut dari alasan ini. Namun sebelum GA208 ini mendarat, sebuah pesawat lain 6 Air berhasil mendarat dengan selamat dan tidak tergelincir tentu saja, dan kemudian disusul GA208 namun terjadi insiden ini. Frida. Ya, Hendrawan, tadi Anda mengatakan Bandara Adi Sucipto masih ditutup saat ini sampai pukul 11 malam kira-kira ya? Ya, memang sampai dengan saat ini masih ditutup semua penerbangan baik dari Adi Sucipto atau menuju ke Adi Sucipto semuanya di cancel. Ada 8 pesawat yang sudah berada di udara, kemudian ada pesawat yang kemudian di-divert atau dialihkan ke jalur lain, baik ke Surabaya, maupun ada juga 4 pesawat lain yang di return to base atau kembali ke base-nya ke Jakarta, baik ke Cengkareng maupun ke Halim. Sementara ada 7 pesawat yang sudah menunggu di apron atau di tempat parkir pesawat sampai saat ini dibatalkan, dan semua penumpang menurut keterangan dari pihak otoritas bandara mendapatkan kompensasi dari masing-masing airline, di mana ada yang diinapkan di hotel-hotel sekitar Bandara Adi Sucipto ini, Frida. Ya, baik. Terima kasih Hendrawan atas informasinya. Selamat malam.